Et excusez-moi, est-ce que vous avez 5 minutes à m'accorder? Oui, Parce que j'enregistre en fait la ville d'accord. et je ne sais pas si c'est moi mes oreilles qui fonctionnent pas bien, comme je vois que vous êtes jeune, euh, parce que j'entends des trucs bizarres. Ah oui. Est-ce que vous entendez la même chose? Non, mais il y a des petits bruits de fond, c'est vrai que c'est bizarre, oui. Des bruits qui ressemblent à quoi? Là, il y a, Ouais. parce qu'il y a pas, j'ai pas vu d'église. Il y a une Ouais, cloche. oui, on dirait une cloche ou là des petits triangles. On dirait des instruments de musique. Ouais. Là, vous avez un petit bip. Un bip. Ouais. Là, vous avez aussi un autre bruit. Ouais, c'est vrai qu'il y a des Et, bruits de fond et là, bizarres. on dirait que ça rebondit là sur le mur, sur ce mur-là. Là, c'est l'avion, c'est ce qui est normal. Peut-être que ça rentre en résonance ou Quand il y a je quelque sais chose pas. qui se passe, ouais. Sûrement. J'ai demandé à d'autres gens Ça ce qui se marche. passe. Bonne À continuation. vous aussi. Merci.